everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell. Like and share my videos and drop your comment as you watch. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, and I dey shook mouth dey put for different different tori when e come our way. We dey shook mouth dey put, dey come yarn una how the matter be inside Naija. I make una take una time, make una sit down jeje, make una listen to this story wey I bring come now. Oya, my people, make we go, make we go listen. Yes, so my people, na praise, na we wan come praise Baba God today wey be say na Sunday like this. We wan praise am for life o, for life, no be small thing, because wetin we just dey hear like this, we need to give am time. Shallipopi don come outside with Israel, don come outside. Then two of them, these two Edo pikin dem, when e be say dem be musician, Shallipopi, wey everybody know am, when e be say dey sing. Then we hear am say e come come outside for Instagram page when e come write, come out, come dey give Baba God all the praises. E say e wan thank God o for im life and for the life of im friend. Ah, say Baba God no let am go 6 feet o. Say God, I thank you. I say today like this, when people be say that they happy today when be Sunday, say last night when be Saturday, say dem go show for Abuja o, as dem don finish show, when be say dem say make dem dey come back. Na so dem come see accident. Their motor, say dem dey go jeje o, say their driver wey drive dem no even drink, nothing, nothing, e dey okay. E say na the motor na e come hit dem. E come hit dem, my people. If una see motor wey be say dem for come outside, nothing do dem, nothing do dem o, my people. Na e come come outside like this, this Sunday morning, na e come come outside, come out for im page, come dey say make we join am, make we thank Papa God. Say because say why? E say the dance wey e dey dance no be small dance. So e say because we no go understand the kind way when the matter take happen. E say because dem don finish everything, all of a sudden, na so this motor just come hit their own motor like this. E say the motor damage, the motor scatter, no be small thing. Say but as dem take dey alive, e with im friend, say dem give glory to God because God spare their life. God spare their life. God no make dem mock dem. Una know say Shallipopi don tell us say next year na im be say im go bring award, Grammy Award, come out, come give Nigerian people, bring am. Say na im go carry. Maybe this life, e hard and e tough o. And I know say na Davido dem guys dem na im be. So thank God o for their life and for the life of Davido, when e be say people no come start to dey drag am again for this one. I know say dragging don already first dey ground for Davido matter, because many many people don dey talk say every year, every year, say people wey dey close to Davido, say bad thing dey always happen to them. You know say as people don hear that one now, dem don drag am, tag am, put for im name, for im body. So anything wey e be say every year, everybody go come carry joko, come sit down, come dey wait, come dey listen, make dem hear whether anything like that go happen to Davido or to a friend or to anybody when e be say e dey around am. But we so thank God say nothing happen to Shallipopi. You know say Davido, e no even dey around, im dey out of the country. So na just dem. So me sef, I say make I come carry this matter come give una, because na matter when e be say we need to give thanks. Thank God o, say na so e end, say na so e reach for their life, say nothing happen to them. Na so we dey look am say na small thing, na accident, na small thing. No, the things dey happen for this life. People be say dem dey wicked, when be say dem no want make dem see the progress of another person. People can go extra mile to do something wey be say go take pin somebody down. If peradventure now that accident as e happen, their leg come cut comot, or something come affect neck, how dem go take come outside go dey sing? So some people dey very, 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 very wicked when e be say dem no want your progress. Dem dey find one way or the other when e be say dem go take terminate that glory wey e be say e don dey shine for your life. But we thank God for their life. Say Charlie Poppy and im friend Israel, say nothing happen to dem. Dem dey kampe. Na dem by theirself come outside say, "God, we thank you o for this one wey e be say you do for us, when you no make our enemy come sit down, come dey laugh, kia, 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 come dey laugh us. When you no make people come dey come visit us for hospital, we say, Baba God, thank you. Thank you because say you save our life from this accident." No be small accident. The motor, e scatter. The motor scatter. If una see the motor, my people, una no go believe say somebody come outside from that motor when e be say nothing happen, no scratch for their body, nothing happen to them. God really dey work for them. Their parents, their ground dey solid. Their ground, their roots, where they come from, is solid. E no be like some people root o, because that same particular accident, na some people go go through, when e be say their life, they go get RIP, e go end for there. So we thank God for their life. We sef dey join dey thank God o. No be only aproko and olofofo gist we dey come bring come for una. For this kind one when e be say e happen to our brother, to our musician, we still tell God, Baba God, we thank you, and we dey join dem dey happy. Make una sef join dem happy because of this one, this miracle wey be say God don do for their life on a Sunday morning. Ah, Baba God, we thank you. We thank God for their life, and e go dey surely well with them. Wetin dem say dem need, their heart desire wey be say dem dey want from God to do for them, na so e go come to pass for their life o. E no go go come to pass for grave o, when e be say dem don get RIP or for hospital bed. No, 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 no. We no pray for that one for them o. God go bless them o. God go bless their hard. They go dey go show upon show dey come. Nothing go happen to them. My people, na thank you. Na well done. God bless.